Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal khairal hadi hadi sayyidina Muhammad wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Tanif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'awarihi wa bi barakatihi fid dharaini. Ya mujibas sa'ilin, am kaifa utawi hal kepriye nyarju ngarep-ngarep kolbun atau wong ayat atine wong kuwi taqal asrar ing pira-pira lembute pira-pira perkara kang samar wong tawiya taubat wong min hawa fatihi saking keluputane wong. Maka setelah melanjutkan pembahasan yang lalu, di mana Syekh Ahmad ibn Athaillah As-Sakandari melanjutkan tentang beliau bagaimana bersinar terang benderang sementara gambar-gambar makhluk di kaca cermin hati. Bagaimana engkau berangkat menuju kedekatan kepada Allah padahal engkau masih dibelenggu oleh keinginan-keinginan terhadap kesenangan. Engkau sangat ingin masuk ke hadirat Allah padahal belum lupa kepada Allah. Kemudian am kaifa yarju yatub min hafawatih, balik kaya apa oleh ngarep-ngarep wong iku ing yen to paham ing lembute pira-pira rahasia ing hale wong iku tobat saking sekehe keluputane ing Allah. Maksudnya bagaimana rahasia yang pelik-pelik, rahasia yang lembut-lembut, bertobat dari kesalahannya belum. Mana mungkin dia mengerti rahasia ilmu Allah? Yang tahu hanyalah orang yang rahasia. Rahasia hanya diberikan kepada orang. Al-Quran misalnya ini menyimpan rahasia, tapi engkau baca berulang kali ya tidak ada rahasia apa-apa. Al-Quran akan menceritakan rahasia-rahasianya sehingga apa yang terkandung di dalam ayat Al-Quran mesti ia selalu bertobat. Maksiat dari seorang ulama tasawuf Syekh Ibrahim Al-Madbuli, ka ayyuhal akh bil istiqamah fit taubah, hai saudaraku, tetapkanlah dirimu istiqomah, tegak terus menerus di dalam taubat. Taubat itu harus istiqomah menerus
Maka jika ia lepas dari taubatnya, ya dia tidak sia Allah Subhanahu wa taala. Apa fil lughah ar-ruju'? Taubat itu menurut bahasa kembali. Setelah kemana-mana, kembali ke Allah. Setelah hati ke mana-mana, kembali uang, bergantung kepada makhluk, cabut kembali, langsung kembali kepada Allah. Maka yuqalu taba diucap, yakni roja'a, kembali pulang. Paham gak? Nah, menurut syariat agama, taubat itu ar-ruju' fi syar'i ila ma huwa mahmudun fi, kembali dari sesuatu yang tercela menurut syara, menurut agama, yang baik menurut agama. Rujuk minal madali, dari keburukan. Kasaman kudu duwe makom, tidak akan punya rahasia, tidak akan memperoleh rahasia Allah kalau ia belum bertobat. Nihaya, di dalam taba minan kekeliruan itu memiliki awaan, nihayah puncak. Fabidaya tuh tobat diawali dengan bertobat dari dosa-dosa besar. Paham gak? Summas shaghair, setelah bertobat dari dosa kecil. Summal makruhat, lalu bertobat dari sesuatu yang makruh tapi raila. Misalnya ngapurancang, esikil, paham gak? Dari sesuatu yang dipandang. Summa min ru'yatihil hasanat, lalu bertobat di dirinya ini baik. Yang urutane nggih, nek pengen duwe makom, pengen bermurah rahasia, urut dosa besar. 2 ada tobat dosa kecil. 4 bertobat dari sesuatu yang ora elok. Paham nggih? Ora pantes kuwi. 5 lalu naik berbaik. Paham nggih? Ten jero apa ati. Summa adudan min fuqara'iz zaman. Masuk fuqara'iz zaman, beda dengan fuqara dalam ilmu fikih. Fuqara di dalam ilmu tasawuf tidak butuh kepada min fuqara'iz zaman, kasih Allah. Melihat dirinya adalah sembuh. Paham nggih? Jadi ini fakir, kaya al-fakir, Taufikur Rahman, bukan berarti tasawuf ini orang yang romanone berbeda. Fakir karo gondol didine mengko apa? Al-fakir Syekh Muhammad Nawawi bin Umar, berarti Syekh Nawawi itu melarat toh. Fakir keliru kowe. Paham nggih? Fakir di sini bangsa mujahadah, memerangi hawa nafsunya, memerangi pengaruh dunia, memerangi ingin menjadi berpengaruh di tengah masyarakat. Paham nggih? Niki diarteni fuqara ya wong-wong fakir, tapi nek maca kitab tasawuf fuqara zaman, wali zaman kuwi. Paham nggih? Jadi sing hati-hati, setiap ilmu punya istilah masing. Paham nggih? Kaya miskin itu kalau di lah ora miskin ente berarti melaske. Paham nggih? Niku miskin nang bahasa. Miskin ente berarti apa? Boleh hanya dalam satu sudut bertobat min ru'yatihi anna wa'iz zaman. Aku ki wali ki, saya ini walinya Allah. Tapi ke orang-orang pada nggak tahu ya, dan dari wali-wali Allah. Paham nggih? Summa min ru'yatih, lalu bertobat dari merasa atau bertobat dari merasa bahwa ia sudah bertobat.
Urung kena diterima apa ora kok wis rumangsa apa besok nek wis kowe ya ilman faqad ghafartu lak ya ilman lah kuwi kowe tobat berarti apa bener paham nggih aja rumangsa niku sik paham nggih summa min kulli khatimardhatillah lalu bisikan suara hati yang tidak diridhoi Allah paham nggih niku urutane taubat kelas tidak nggih asad dasar paham nggih urutane ora terakhir dongeng sesuatu yang tidak diridhoi Allah niku satu apa satu bertobat dari dosa besar naik kedua dari dosa kecil naik tiga dua lu jong rokok paham nggih seneng tidak pantas naik lagi bertobat darinya baik naik lagi bertobat dari merasa dirinya ini kekasih Allah atau wali Allah nyong wali gue orang ngerti gue yo nek nyong jengkel langit bumi melu jengkel aku kekasih Allah naik lagi tobat dari sudah inilah yang dimaksud Rabi'atul Adawiyah istighfaruna yahtaju ilal istighfar taubatuna yahtaju ila taubah syair beliau yang terkenal istighfar saya ini masih perlu di istighfar taubat saya ini masih kudu berhenti gue merasa aku wis tobat aku wis tobat terakhir dari omongan hati getaran hati yang tidak diridhoi paham nggih niku ana pirang trep kuwi stasiun Makomate 8 ini duwe ilmu laduni kok ilmu laduni luwih berat daripada ilmu apa dan orang tidak bisa langsung pak nyekel puncak ya tobat dari bisikan hati yang tidak bakal bisa tanpa urutan resep seperti wa amma nihayatuha puncaknya taubah fataubatu kullama ghafala an syuhudi rabbih ta'ala tarfat ainin puncaknya taubat adalah ketika hatinya lalai tidak menyaksikan Allah Subhanahu wa ta'ala bertobat ketika hatinya lalai dari berpengerak dari melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala makanya dari Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu ta'ala anhu lawih tajabtu nafsi an rabbi lahdatan wahidatan ma'adatu nafsi minal bashar andaikan hatiku terhalang dari melihat Allah nyawang makhluk nggih sampeyan nek nyawang makhluk niku kelingan Allah ora ora wong maksiat kelingan kae sing jalake Allah ora wong taat kelingan kae sing detekke taat Allah ora wong kafir weruh Allah weruh wong mukmin weruh Allah ngene emosi kabeh nggih paham wis weruh Allah kabeh puncake hatinya tidak pernah lepas dari pandangannya kepada Allah tarfata ainin walau hanya sekejap mata paham nggih niku puncake apa taubat kenapa kok tobat itu harus terus li'annaha asasun likulli maqam karena tobat itu adalah pondasi setiap kedudukan setiap makom kewalian setiap makomat
dalam ilmu tarekat pondasinya, dasarnya adalah taubat. Yataraqqa ilaihil abdu hatta yamut, maka seorang hamba naik dari satu makom ke makom berikutnya sampai ia menjelang kematian, dasarnya adalah taubat. Atau fakama annaman la ardalah la bina'alah, atau boleh diucapkan orang yang tidak punya tanah dia tidak akan bisa membangun. Kadzalik man la taubatalah fala halalah wala maqamalah. Begitu pula orang yang tidak ada taubat dalam dirinya, maka ia tidak akan memiliki ahwal, tidak akan memiliki makom. Misalnya, anggaplah makom kedudukan itu seperti bangunan, tanahnya adalah apa? Taubat. Nah, orang mau lambari dengan taubat, ya ambil otak. Paham ya? Di setiap detik, setiap waktu, dia harus selalu dalam keadaan apa? Taubat. Makanya wahatfa alal istiqomah fi taubat. Para masyayikh ini memotivasi kita terus menerus dalam perasaan taubat. Terus menerus okay? Setiap detik istiqomah dalam taubat. Karena taubat itu laksana tanah. Itu kok taubatan nasuha pisan otok seumur hidup. Ora, tapi terus setiap denyut jantungnya harus diisi apa? Taubat. Liannahu matakana fi taubat bi'adat insahaba hukmuhu wa fi kulli maqam ba'daha fayasiru binahu muhalhila. Maka ketika taubatnya ini goncang, taubat di hatinya ini lenyap, maka ibarat bangunan akan menjadi mencong ke atasnya. Paham nggih? Jadi taubat itu laksana apa? Tanah nggih. Dari Gusti Allah, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Dari Gusti Allah, ya kekasihku wahai Nabi Muhammad, hendaklah engkau istiqomah di dalam perkara taubat sesuai dengan apa yang diperintahkan kepadamu. Jadi taubat itu harus istiqomah. Nangati ngerasa kaya mau sing tak critakake ini harus terus menerus. Kok sampai satu detik engkau merasa kau ini orang baik, ya ambrol bangunanmu. Paham nggih? Wis kandhane kon tobat dari merasa apa baik, tumon-tumon kok iki luwih apik dik si A. Kok ae pinter po, nek karo aku sik mending aku. Wong kae pinter po kelakuane ra kethok. Aku ra pinter po kelakuane apik. Ya runggih makome apa? Ambrol nggih apa yang telah ia bangun itu menjadi apa? Sirna. Maka taubat itu laksana apa? Tanah. Paham nggih? Makanya jarine Syekh Ali Al-Khawas, man istaqoma fi taubati, apabila seseorang terus menerus dalam keadaan taubat, wa zada fid dunya, dan ia berpaling dari dunia, hatinya maksudnya zuhud taubat itu keadaan apa? Hati nggih, faqading tawafi sairul maqamat wal ahwal, maka sungguh ia telah melipat bermacam-macam kedudukan dan ahwal. Ini makom walid ini son tekan dhuwur, kepengin cepet di dalam sampai kedekatan kepada Allah, engkau istiqomahlah dalam tobat dan hatimu berpaling dari dunia. Kamu bisa melakukan dua ini, segala makom, segala kedudukan terlewati dengan tepat. Kunci deh. Bagaimana para aulia rohaniyahnya mencapai kedudukan makom ini. Makomnya harus ketik. Teman-teman satu ketika merasa lebih baik. Tak ceritakan berulang-ulang kali.
Zaman dahulu ono wali abid, jika ia berjalan mendung selalu berada di atasnya, dinaungi oleh mendung, jadi tidak pernah ia merasa kepanasan. Satu ketika ada kholek namanya, seorang bencoleng, pezina, pemabuk, dari ujung kuku sampai rambut isinya hanya dosa saja, berpapasan dengan si kholek. Lalu si kholek ini berpikir, wah, ini ada orang yang terkenal wali, terkenal alim, saya ingin duduk bersamanya walau hanya sejenak. Mungkin dengan duduk dengannya Allah akan memberi ampunan kepadaku karena dosa-dosaku yang menumpuk-numpuk ini. Lalu ia menghampiri wali abid, duduk di sampingnya. Wali abid bertanya, ada apa engkau Khalid? Saya minta doa Mbah Kiai Abid agar dosa saya di ngapura, agar dosa saya diampuni, Allah merahmati saya. Di lisannya wali abid berdoa, ya semoga Allah merahmatimu, semoga Allah mengasihimu, semoga Allah mengampunimu. Tapi di hatinya, wah gawat ini, kalau saya lama-lama duduk dengan orang ini, harga diri saya bisa turun, martabat saya bisa turun. Wong saya terkenal wali kok duduk-duduk sama ahli apa maksiat. Lenyap dia taubat dari hatinya. Lalu setelah itu wali abid ini berkata, cukup ya Khalid. Akhirnya si Khalid pergi, hatinya si wali ini, alhamdulillah belum ada yang lihat waktu aku duduk dengan pendosa itu. Kalau ada yang lihat pasti masyarakat gempar karena harga diri saya turun drastis duduk dengan ahli maksiat. Lalu perasaan si Khalid ini, kho alif lam ain, paham nggih? Dudu Khalid, dudu salah dengar sampai arane wali sapa? Khalid pe ain nggih. Si Khalid ini, padahal aku masih ingin duduk bersama dengan wali abid, kok aku diusir begitu saja. Dengan kekasihmu saja ya Allah, saya sudah tidak ada harganya. Ingin duduk dengan kekasihmu saja ya Allah, aku sudah diusir dengan segera, apalagi di hadapanmu. Lalu ia semalam merenung di kamarnya, menangisi dosa-dosanya, sungguh ingin dekat dengan kekasih Allah. Kekasih Allahnya tidak mau berlama-lama, alangkah pendosanya diriku ini. Begitu pagi menjelang, wali abid keluar, ternyata mendung sudah tidak menaunginya. Kewaliane lenyap, kewaliane protol, kewaliane lunggat nggih. Begitu si Khalid metu, mendunge wis pindah langon si Khalid. Ambrul pura makome gara-gara hatinya lenyap dari perasaan apa taubat. Paham nggih? Makanya para anbiya wal mursalin paling penak luru posisine salah terus, walaupun orang duwe dosa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nabiullah siapa? Yunus, inni kuntu minal zalimin. Karena untuk mempertahankan apa? Makom-makomnya. Paham gitu? Karena kalau dia merasa lebih baik dari orang lain, ya wes runggatlah apa kewalian ini. Bukannya diwali angel napa mboten? Sekali hatinya lepas dari taubat, protol apa maca kitab nyoba nyindir bepali ya. Wah ngomong bape pasumu nggih sajumure tukang tak sindire ya ilmune ra metu. Makanya para nabi ini memilih posisi selalu meminta ampun kepada Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nabi Nuh, Rabbi inni a'udzubika an as'alaka ma laisa li bihi ilmun wa illa
taghfirli wa tarhamni aku minal khosirin. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, memohon sesuatu yang tidak aku ketahui. Kalau engkau tidak mengampuniku, aku termasuk orang-orang yang merugi. Paham kan? Nabiullah Nuh kadang berdoa Rabbighfirli wali walidayya. Rasulullah beristighfar sehari minim 70 kali bertobat kepada Allah. Kudune sampean tobaté tiap apa? Tiap detik nggih, ora wong sriwing wong yakin ra petho. Angel kok dadi wali. Ora nadhrah bi ainir rahmah, memandang dengan pandangan apa? Kasih sayang nggih. Misalnya Nabi Ibrahim alaihissalam, ya paling penak ambil posisi yang pendosa walaupun bukan seorang apa pendosa nggih. Abdul Qadir Al-Jilani hunubi kamaujil bahri bal hiya aktsar. Dosaku laksana ombak di lautan, bahkan lebih banyak. Kamitsli jibali syami bal hiya akbar, bahkan lebih besar daripada gunung-gunung di negeri Syam. Itu para aulia illah, karena untuk menjaga apa? Makomnya, keadaan hati. Tobat ini kan keadaan apa? Hati kan salah nih tobat ki muarteni nang zuhir liren belum tentu tobat. Makanya rukune tobat ini nomor 1 nadamun, menyesal. Nomor 3 iklaun, meninggalkan, mencabut nggih. Misalnya dari bisikan hati yang buruk langsung dicabut, pindah ke bisikan hati yang baik nggih. Newes azam Allah ya'ud, cita-cita kurapa meleni ya Allah. Dan ini keadaan hati, bukan lisan yang baca istighfar. Kalau lisan astaghfirullahaladzim itu bukan tobat, tapi membaca apa? Tobat itu panggonane ten pundi? Ten ati, dilege-lege. Tobat itu pusatnya berada di hati. Hati yang selalu ketika salah segera rujuk. Ketika berbisik selain Allah langsung dicabut, kembali ke Allah. Nek sampai kesuwen, ya wis dhewe ambrol apa sing dhewe bangun selama bertahun-tahun. Kaya mau wali sapa? Abid iki duwe karomah, selalu dinaungi. Mendung ketemu Khalik sediluk, tobaté nggeser apa? Paham nggih? Makane jare Pak Abdul Masyayi, tobat niku harus terus menerus. Likulli maqam yataraqqa ilaihil abdu hatta yamut. Karena dengan tobat itu seorang salik murid thariqah bisa naik dari satu makom itu kuburan nggih, dari satu kedudukan ke kedudukan sampai ia mencapai kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka jika taubatnya tidak istiqomah, menjadi mencong, maka semua makomnya pun menjadi mencong semua. Paham nggih? Makanya tobat niku istiqomah kudu terus. Kudu ngangkapok Gusti. Orang berhenti maksiat belum tentu tobat. Nang apa sampeyan kok liren wis ora keplek, isin aku karo bojoku, berarti urung tobat. Hanya berhenti karena punya istri. Kenapa ente kok sekarang tidak mabuk, tidak punya uang? Paham nggih? Nang jupune alasan aku tobat, aku sepak tobat nang atine ora duit-duit tok. Paham? Karena tobat itu sebenarnya perlu diketahui keadaan hati. Aneng lesane kowe ngucap astagfirullah itu hanya ekspresi dari perasaan hati yang menyesal, kemudian mencabut dari sesuatu yang tidak baik itu berganti ke sesuatu yang baik. Lalu yang ketiganya azam, nadam, ikhla, azam, menyesal, mengganti, kemudian
bercita-cita, kecuali tobat dosa kepada orang lain lha kudu lesane kondo njaluk apa ngapura engko bape siji meneh. Paham nggih? Makane jarene Syekh Muhammad bin Ainan juga beliau berkomentar man istaqama fi taubatih anil ma'asi, barang siapa ia beristiqomah bertobat dari maksiat maka irtaqa, dia akan bisa naik ke makomat yang berikutnya. Di taubat itu seperti bumi. Bagaimana engkau akan membangun jika bumimu guncang? Bagaimana engkau akan membangun jika bumimu terjadi gempa bumi? Hah? Terus Pak bangun apa? Awit biaya sampean bangun apa? Hah? Paham nggih? Makanya jarene hikam bagaimana engkau akan melihat rahasia-rahasia Allah. Ketika engkau tidak bertobat dari kesalahan, karena seorang kekasih dengan seorang kekasih agar hubungannya selalu mesra pasti akan berebut salah. Paham nggih? Sesuatu yang tidak salah pun dianggap salah. Contoh misalnya biasanya ngundang yang misalnya lah kok satu ketika ketemu undang, hei Pak Rindi, wes seji kok saiki ngundang, hei ngapurane no aku ra sengaja, yakin aku ra sengaja, padahal ngundang dan yang itu bagi orang yang tidak ada urusan cinta tidak masalah. Paham nggih? Niku contoh logisnya. Contoh logisnya misalnya ketika Rasulullah bercengkrama dengan sahabat kok pulangnya kemalaman, Rasulullah mengetuk pintunya, Sayyidah Aisyah tidak membuka, Rasulullah menggelar lidahnya tidur di depan pintu. Nek sampean dilinggis nggih lawange niku akhlake Rasulullah. Ketika Sayyidah Aisyah membuka pintu, sebelum Aisyah ini meminta maaf, Rasulullah merasa lebih salah dulu. Maafkan aku wahai istriku, karena telah menjadikanmu menunggu sehingga engkau tidur tidak mendengar aku pulang. Sapa ngerti dari nembe turu les gara-gara ngenteni dhewe apa mulai. Paham nggih? Ning ngon dhewe kowe turu kebuo kowe ya. Paham nggih? Hah? Niku paham nggih? Wong nek demen niku mesti seneng rumangsa apa salah daripada rumangsa benar. Begitulah hati para kekasih Allah, selalu istiqomah dalam taubat. Lah nek sampean bisa njogo istiqomah dalam taubat yang seperti saya jelaskan tadi, yo baru engkau akan memperoleh rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Nek sampean urutane kok wis di dosa gedhi bisa ki aku saiki ora tengking, ora zina, ora mabuk, ora M5 wis dari dosa-dosa apa kecil, dari yang makruh, dari yang tidak pantas. Paham nggih? Nek wis weruh dari melihat dirinya baik, dari melihat dirinya ini merasa sebagai kekasih Allah fuqaraiz zaman, lalu mentobati, merasa bahwa dia sudah bertobat dengan benar, lalu bertobat dari suara hati, getaran hati yang tidak diridhoi oleh Allah, seperti meremehkan orang lain, seperti menganggap orang lain ini lebih buruk dari dirinya, walaupun benar memang lebih buruk nggih. Niku sebuah contoh. Maka satu ketika aulia, wali-wali abdal nggih niki diberi karomah oleh Allah bisa beribadah di atas udara, bisa terbang naik sajadah kaya Aladin nggih. Satu ketika ia melewati kotanya Syekh Abdul Qadir, kota Baghdad. Lalu ya
merasa, wah ibadahku sudah hebat, saya zikir tubuh saya bisa melayang-layang di udara. Nggak ada orang yang bisa zikir sampai tubuhnya melayang seperti kontan, dia jatuhin nang ngarepe omahe Syekh Abdul Qadir Al Jilani, makome langsung remuk, langsung apa hancur. Paham nggih? Syekh Son'ani seorang wali besar dari Persia. Ketika ada orang memberi kabar, Anda tahu nggak bahwa Syekh Abdul Qadir Al Jilani itu Sultanul Aulia, rajanya para wali, di mana kullu waliyin tahta qadami. Beliau berkata, para kekasih Allah ini di bawah telapak kakiku. Lalu Syekh Son'ani berbisik dalam hati, oke Syekh Abdul Qadir, kakimu di atas apa? Maunya kondoni. Oke, telapak kakimu di atas punggungnya para wali, tapi punggungku tidak akan aku taruh di bawah kakimu. Hilang kewaliannya, jatuh cinta karo seorang Yahudi cantik jelita sing ingon-ingone pik apa babi. Akhirnya punggungnya dia tiap hari nggo tompakan apa babi. Ingon-ingone sapa Yahudi. Paham maksudnya nggih? Karena hatinya telah lenyap dari taubatnya, merasa dia walaupun Syekh Abdul Qadir itu bibi wali, nyong ora setuju. Paham maksudnya nggih? Ora setuju aku nek kae dadi rajane wali ya aku ora pak dadi rakyate kaya ngono. Aku tidak akan menaruhkan punggungku di bawah telapak kakinya Syekh Abdul Qadir. Akhirnya telapak kakine dinggon cot-cotan apa? Babi nggih, babi napa babi? Paham? Hah? Niku sebuah contoh saja, tahu tak ceritake bola bali, walaupun akhirnya Syekh Son'ani ini dapat hidayah, minta maaf karena telah merasa lebih mulia dari Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Lalu si Yahudinya masuk Islam, diakatke karo Syekh Abdul Qadir, babine ora diikuti tenan. Tapi kan gue ngalami penderitaan yang apa? Yang berat, langsung kewaliannya rugat pura. Padahal Syekh Son'ani ini dia dulu seorang wali yang mengepalai 400 wali, jadi bose wali wis duwe sak batalion. Hebat pura. Dia wali yang memimpin 400 apa wali. Goro-goro ngerentek. Apa Syekh Abdul Qadir ini? Walaupun punggung para wali di bawah telapak kakinya monggo, kecuali punggung ora sadar. Itu bahasa puitis nggih, bukan berarti yang kekeriwe keket dincot Syekh Abdul Qadir. Maksudnya saya tidak ikut dalam kerajaan kewaliane Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Paham? Jadi sekali hatinya goyang, ya maka goyanglah seluruh apa makomatnya. Makane paling penak dhewe iki nang jero ati nggih. Enang lahiriah ya sampean cok dincot-incot wong. Urusanmu karo Allah apa karo wong? Ora usah gaya karo wong, dosaku ki akeh, salahku ki akeh. Cangkem motok, paham ta nggih? Jadi taubat itu keadaan apa? Hati, bukan keadaan lisan. Astagfirullah. Akeh wong maca astagfirullah gara-gara utange akeh. Karena tahu dia siapa yang banyak membaca istighfar, maka Allah akan cepat memberi solusi dari berbagai macam masalah. Solusi dari berbagai macam masalah niku ngakeh ke istighfar. Akhirnya dia baca istighfar banyak, tapi bukan karena mau minta ampun atau minta maaf kepada Allah, tapi litai siril arza, biqadha iduyun, agar rizkinya mudah, agar hutangnya segera terlunasi. Monggolah, tidak salah.
daripada kowe utang ke sahur tuku tokil lobo ngei sajen karo veteran nggih. Tapi belum berarti kalau dia baca istighfar berarti sedang meminta ampun. Tapi tobat itu keadaan hati yang selalu nadamun, menyesal. Itu dia salah, getar hati yang keliru memandang orang lain, walaupun pandangannya pas nggih. Wah, si A itu tukang zina, pas temenan. Lalu dia merasa lebih baik dari dirinya, langsung gelo, ya Allah, saya nggak tahu akhir kehidupannya gimana, endingnya gimana, kok saya merasa lebih baik dari dirinya. Paham nggih? Walaupun pas, seperti iblis memandang Nabiullah Adam alaihissalam. Pas temenan, memang Nabi Adam karo iblis luwih top apa iblis saat dia apa surga nih, lalu ikhlas segera mencabut keadaan seperti itu, kembali kepada Allah. Yang ketiga, serapa baleni sing kok ya, serapa ngremeh ke apa ngremeh ke wong niku keadaan hati. Walaupun tobat akan memancar pada lahiriah, tapi sumbernya adalah di hati. Paham nggih? Makane jarene wong wa dzakaral muhaqqiqun, ulama-ulama ahli hakikat min ahli thariq, para ulama ahli thariqah ini, man nadima ala dzambih wa tarafa bih faqad shahhat taubatuh. Barang siapa menyesal dari dosanya, mengakui banyak dosanya kepada Allah, maka sungguh telah sah taubatnya. Li'anna Allah Ta'ala lam yaquss alaina fi taubati abina sayyidi Adam alaihi salatu wassalam. Karena Allah tidak merinci menceritakan bagaimana tobatnya Nabiullah Adam alaihi salam. Illal i'tiraf wan nadam. Carane wong ahli hakikat sing aran tobat iki pokoke ngrasa salah, ngrasa gelo. Loro, i'tiraf wan nadam. Tapi nek jare ulama-ulama ahli syariat telu. Nadamun, iklaun, azamun. Paham nggih? Jare ahli hakikat sing penting nang atimu i'tiraf, ngrasa salah, wan nadam, ngrasa apa? Gelo. Nabi Adam ngerasa apa? Ngerasa salah. Walaupun salah Nabiullah Adam ya asline. Wong mangan kira salah, paham nggih? Sampan mangan sing ora diharam kene iku salah ora? Hah? Tapi krana mangane iki, paham nggih? Nek cara kowe mangan pete, mangke bojone pajak kembulan wegah gara-gara apa? Mambu pete nggih, akhire maaf dik ngapurane dik mangan pete mangkoe ora selera karo aku, kowe mangkoe misale nggih. Padahal mangan pete iki ora apa? Ora salah, tapi bagi dua kekasih yang saling bercinta ya cok bisa apa? Salah. Mangan bakso karo mangan pangsit. Paham nggih? Ketika engkau seorang kekasih ya kowe ngalah. Nek kowe gengkeng njaluk mangane bakso pacarmu pengin pangsit ya cok peget gasi, paham nggih? Padahal mangan bakso ya ora salah, mangan pangsit ya ora apa. Dong waduke mangan bakso karo merengut. Napa sih aku ora seneng pangsit, ngapurane salahku dik. Padahal mangan bakso ki ora apa. Paham maksudnya nggih? Itulah jiwa para apa? Kekasih, selalu istiqomah dalam taubat. Paham? Nek perlu merasa wong sak kampung iki soleh kabeh, solehah kabeh, sing ora solehah sampean dhewe. Niku cepet wong atine rumangsa kowe iki cepet entuk asror rahasia dari Allah Subhanahu wa taala daripada orang yang selalu merasa benar, malah ketutup dari rahasia. Koyo iblis nggih, iblis itu merasa benar sehingga tertutup dari menerima rahasia-rahasia
Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal ketundukane malaikat kepada Adam itu juga tunduk kepada Allah. Artinya iblis ora paham, artinya kon tunduk karo Nabi Adam, padahal tunduk malaikat karo Adam ini tunduk kepada sapa? Perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena atine iblis ki merasa hebat lebih mulia, akhirnya terhalang. Paham guys? Sampai saiki krono iblise serah gelem tobat di pangkate maune Azazil nggih, panglimanya para malaikat titi ablasa ciloko. Paham? Jadi juga arti niku makane ana maqale ba'dil masyayikh husnudzon karo wong liya walaupun tidak pas engkau tidak rugi sebab kowe entuk ganjaran kan. Paham nggih? Suudzon kepada orang lain walaupun pas engkau akan merugi karena dedekke apa? Kecewa misal dedekke loro ati ketika kowe suudzon karo apa? Seseorang. Ini ora iso dipahami, aja dipaham nggih. Di intine bagaimana engkau akan memperoleh rahasia yang lembut-lembut jika hatimu tidak selalu bertobat dari kesalahan-kesalahan. Kaya apa le ngarep-ngarep wong iku ing yen to paham ing lembut-lembute asrar ing hale wong iku ora kelawan taubat saking segahe keluputane ing Allah. Paham? Jadi tobat ini bukan hanya dari dosa, tapi keadaan hati sing urutane kaya mau. Imakalane dari dosa besar, ya dosa besar wis ora ono, dosa kecil dari yang makruh, dari yang tidak pantas, dari melihat dirinya baik, apalagi dari merasa dirinya ini bagian dari kekasihnya Allah, atau merasa tobatnya sudah benar dan bertobat dari suara hati, getaran hati yang tidak diridhoi Allah. Sering pura kaya ngoten, segera ditarik ketika hati yang seperti itu. Paham? Jadi nek ora direksa sing kaya ngoten, walaupun nang jerone salat ya hatimu akan berbisik tentang kemaksiatan. Nek istiqomah tobat ki ora dijogo, walaupun nang jerone salat ya hatimu masih berbicara tentang kemaksiatan nih, karena tidak dijaga tobatnya. Bukan fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Inilah perintah Allah, tobat itu hendaklah terus menerus jarene para ahli tasawuf Al-Qur'an. Ketika Gusti Allah mendika maring Kanjeng Nabi maksudnya nggih fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Jadi tobat niku dudu seumur hidup apa pindah nggih, dudu seumur hidup pisan tok, tapi terus menerus setiap detik harus diteliti. Ane ngondi cuma wong liya gurune dhewe picok di apa remehke nggih, gurune dhewe picok di sepeleke aja meneh apa wong liya. Paham nggih? Ya angel kok kowe entuk apa? Entuk makom. Angel makom iki dieling-eling nggih apa? Kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ilmu tasawuf biasanya diarani apa? Makom, kedudukan. Bagaimana Pak untuk kedudukan? Bagaimana dia akan dapat kedudukan? Sementara kedudukan itu harus dibangun di atas bumi. Bumi ini apa? Hati yang selalu bertobat. Paham ya? Tobat itu terus menerus. Keadaan hati sing panyepeleke wong segera dioba ditarik. Panyepeleke wong segera di luruskan nggih, panyepeleke wong segera ditarik kembali.
Makane nek ana wong senajan pinter ngremehke wong pun diguyu mawon. Karang dudu wali ora ana kaiki nek wali mesti cepet efeke nggih kaya mau aulia sing salat nang awang-awang langsung gebrak ora kaya mau wali abid langsung keramate ilang ora pindah ring ngene sapa oleh gara-gara dia merasa lebih baik dari Khalid padahal memang lebih baik apa temenan memang si Khalid niki ahli apa maksiat temenan niki secara hati nggih nah secara lesan nggih Pak menasehati monggo tapi ojo timbul dari hati yang penuh kebencian hati yang penuh dengan merasa lebih mulia dari orang lain nggih paham nggih wa wis nihayah puncak tobat atau batu kullama ghafala an syuhudi rabbih ta'ala tarhata ain mukanya Imam Hasan Al-Basri kita tahu lewat di depan rumah tetangganya lalu ia berpikir setengah tertawa omah kok dibangun mewah-mewah paling-paling besok mati nang kuburan ini kerteke bener napa mboten kaya ngoten niku langsung dia cabut gelo ia berpuasa selama 1 tahun untuk mentobati dosanya ngerentek kaya ngoten. Tiru bisa sampean, sampean kabeh wong digelendengi ora mek sugihan bejo apa lewat ngarepe wong sugih. Ame setan tah iki apa wis jelas bisikan Allah padahal kerenteke Imam Hasan Al-Basri itu baik apa enggak? Rumah kok dimewah-mewah padahal kelak akan ditinggalkan saja, kelak akan rumah sesungguhnya adalah kubur. Rentek kaya ngoten tapi kaya-kaya nyepelekke apa tanggane dia bertobat berpuasa selama apa 1 tahun. Angel ora dadi wali harus alaika bil istiqomah fit taubah dalam kau istiqomah terus menerus tobat niku terus tiap denyutan jantung apabila getaran hatimu lepas dari Allah atau merasa ada makhluk Allah yang lebih mulia dari dirimu paham nggih itu keadaan hati orang ngerti nggih atau metungkul jebuna por-poran kena bae injih yai padahal jerone apa ngomong apa mbok kowe dulu lah paham nggih ya ono sing santai kaya Abdul Qadir tapi tak pernah sedikit pun hatinya meremehkan atau merasa lebih mulia dari orang lain walaupun katoke secara ucapan nggih kaya-kaya takabur maka ada yang ucapan kelihatannya tawadhu padahal apa timbul dari hati yang takabur. Ada ucapan yang secara lahiriah katoke takabur padahal timbul dari hati yang tasyakur yaitu mensyukuri nikmat Allah wa amma bi nikmati rabbika sedang tahaddus bin nikmah paham nggih maka dari sufi-sufi kata hanyalah bayangan yang kami pandang adalah sumber bayangan yaitu hati atau secara lahiriah liren wis tobat ke si A ternyata belum tobat karena lirennya gara dia punya mantu wisinah karo mantuku paham nggih berarti kan dulu ngopo tobat si liren tok maka nek sampean pingin ayyaf hamadaqaiqal asrar engkau ingin paham lembut-lembutnya rahasia Allah di hadapan Allah loh paham nggih bukan di hadapan apa manusia mukane tak rumus sapa wonge maca selawat sedina ping 500 maka dia tidak akan fakir. Nah, ketika engko maca selawat niku sing mau bayangke jangan khasiate. Niku rumus ijazah cepet mandi nggih. Ojo khasiatnya bahwa selawat itu detike sugih ketika selawat kowe ngrasa selawat murung bener. Selawat murangan tata krama baru ora sikatan sik
Kadang orang duwe wudu sallallahu alaihi wasallam. Walaupun berarti khasiatnya cepet. Barang siapa membaca astagfirullah subuh 100 kali, maghrib 100 kali istiqomah, maka Allah akan memberi solusi dari berbagai masalah. Ngerti khasiat seperti itu boleh, tapi ketika engkau membaca istighfar itu sebagai solusi dari berbagai masalah, dilangkai. Ketika engkau membaca istighfar, engkau merasa istighfar buruk bener, fasih ora, makhraj secara ilmu tajwid wis makhraj wis pas urung, macane bener ora. Sing dieling-eling dosane aja khasiate, paham nggih? Ketika ndonga ya Qudus akinil fulus misal. Wa man adani fa huwa manfus bi barakatil Habib Abdullah Al-Aidrus, sing dieling-eling dosa-dosa. Ketika hadapanmu kepada Allah, walaupun ngerti khasiat doa ini agar hidup tidak dipayah oleh duit, paham nggih? Udah mau aja dipayah duit, nembungi diwaca ping 11. Dari itu maca aku tetep ra duwe duit to lah, wis sing dipikiraman iki kok ya Qudus atinil fulus wa man adani fa huwa manfus bi barakatil Habib Abdullah Al-Aidrus ping 11. Ngesuk pokoknya udah duit to, yang iling-iling gue nih, mangkle orang mandi, ketika gue maca gue, sing iling-iling dosamu, gue ratoto kromomu karo para kekasih Allah, karo para guru, paham gak? Nah, itu sing beda seperti kaya ngoten. Makanya para nabi nek ndonga mesti dilambari merasa berdosa, bukan merasa baik. Contoh ketika Nabiullah Yunus di perut ikan, la ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau ya Allah, sing nguripi aku engkau, sing mateke aku ya engkau ya Allah, ora krana iwak nditekke nyong mati, subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ketika permintaan dilambari dengan pertobatan itu cepet lesane Allahumma ja'alna misalnya minal mahbubin wa ba'idna, jerone rumangsa apa salah. Pokoknya pingin duwe makom, duwe kedudukan, selalu dipasang posisi hubungan dengan Allah niki diwe niki wong salah, paham nggih? Nek wong salah niku serapak njaluk model-model iki wong salah, serapak nuntut pangeran diwe wis salah. Sampeyan kan rumusane bener. Ya Allah, apa salah dan dosaku? Ngani ngoyo temen uripku apa nyong salat wis, tahajud wis, duha yo nganti leklok kula apa? Rumangsa bener kok Mbah? Hah? Ya ra titi-titi, paham nggih? Ora entuk. Ketika kula nek maca Al-Qur'an, lesanku maca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Kula ngerti ganjarane maca Quran rasa mau ulang aku. Tahu aku ngaji kitab At-Tibyan Imam Nawawi nggih. Asyiate maca sak ayat-ayate ngerti. Tapi hatikune selalu ndonga ya Allah, Allahumma la taj'alna fi qouli rasulika rubba qari'il Qur'an wal Qur'an yal'an. Ya Allah, jangan jadikan aku orang yang masuk dalam sabda nabimu. Beberapa orang membaca Al-Quran, banyak orang menghafal Al-Quran, banyak orang membaca Al-Quran, tapi Al-Quran melaknatinya. Menyong itu busen kuwi posi ya Allah, paham gak? Orang kok ditutup, alhamdulillah untuk saat justru untuk ganjaran ini apa? Ya suwi gue duit makome suwi kok, paham gak? Pingin cepet itu rahasia. Anu sampean ki angel salah temenan kok kan ngrasa salah piye apa? Oke ya. Ciri-ciri wong akeh salah iki pancen angel rumangsa salah. Ciri-ciri wong sing salah sithik kaya Ustaz Jumhuri wis gampang rumangsa apa? Salah. Niku sebuah contoh. Nyatane Rasulullah akeh istighfar apa mboten? Abdul Qadir Junubi kamu jilbahari balhiya aksar, dosaku lebih banyak dari gelombang di lautan. Abdul Qadir duwe dosa apa sih Mbah?
duwe salah apa, maca apa nganti nangis temenan, ngerasa baktinya ibadahnya kepada Allah niku urung sepiro kok. Sampeyan kan wis yo-yo kok krasane. Terus biar diputer wis kaya ketip kelase nggih makdudan min fuqaraiz zaman. Wis dadi wali nang zamane nggih. Nang wali ra konangan iki ya. Apa wani karo nyung kualat iki. Segera dilangi perasaan kopi. Paham nggih? Nah, puncak taubat berat nggih. Weruh makhluk. Weruh makhluk. Jadi ini weruh makhluk niku bahaya nggih. Teman-teman atine kerentek ora ono duit ya. Ngel kabeh iki ya berarti sampean menuhankan apa makhluk. Ora ono jumburi angel kabeh iki berarti menuhankan makhluk. Ora ono api pali angel kabeh iki berarti atine menuhankan apa makhluk. Segera di apa ditarik tobaté. Niku keadaan hati ini lahiriah yo sing paling pas sampean itba li sunnati Rasulullah. Keadaan hatimu seperti itu lahiriahmu anut Rasulullah, sumeh ngurmati wong, paham nggih? Lahir karo batin padha ya remuk sampean, paham? Jerone para-para nabi niku ya wonten la ilaha illa anta sambunge subhanaka inni kuntu sampean pak nglakoni hizib panglakoni selawat sing dieling-eling dosane sampean kok cepet mandi paham nggih sing dieling ngerti kowe khasiate selawat iki nggo iki misale nggih aja dieling-eling sing dieling-eling selawatku urung apa urung bener maca selawatku si adoh dik tata krama ulama-ulama biyen apa maca Al-Qur'an sikatan sing ngumpuli pak ketemu karo pacare lambine tinggu sing apik, nggone sing apik. Menyake tinggu asale Pak apa? Pak munajat ilar Rahman, Pak bercengkrama, Pak hubungan karo Gusti Allah. Ngendi maca Quran lambean ora buat ape pas dhuwur. Oh ngarep-ngarep apa? Yang penting niku pokoknya paling inti berarti dhewe nek pingin duwe makom, keadaan hatine selalulah merasa salah. Paham nggih? Rumangsa ino, rumangsa salah, rumangsa akeh salahe karo Gusti Allah. Baru rahasia-rahasia bisa merasuk. Paham nggih? Pun paham napa dereng? Ana atine cok isi rumangsa bener. Senajan bener temenan. Rumangsa pinter ora dijaluki ngapura ya angel paham nggih makane bagaimana engkau memperoleh kedudukan bagaimana engkau memperoleh rahasia-rahasia Allah sementara engkau tidak tobat dari apa kekeliruan tobat itu terus setiap desahan apa nafas jika hati hendak meremehkan orang lain jika hati hendak bergetar selain Allah, jika hati hendak bergantung kepada selain Allah, jika hati tiba-tiba berharap kepada selain Allah, jika hati tiba-tiba takut terhadap selain Allah, segera ditarik nadamun iklaun wa azamun. Koku terus menerus untuk mempertahankan kedudukan. Maka dengan kokui, dengan kau terus istiqomah dalam tobat, engkau bisa naik ke peringkat berikutnya dan memperoleh rahasia mawahib laduni atau rahasia-rahasia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham nggih? Paham nggih? Wis paham apa dereng? Jadi palango sampean maca apa bae iki dilambari dengan taubat. Paham?
Kemudian berkata Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari, ma taraka minal jahli syai'an man arada ay yuhadditsa fil waqti ghaira ma azharahu Allah fi. Maksudnya sebodoh-bodohnya orang adalah orang yang meminta kepada Allah sesuatu yang telah dilahirkan kepadanya. Maksudnya bagaimana? Budu-budune wong iku wong kang karep ing yen to gawe ing dalem suwiji wektu ing liyane barang kang wis ngedhiraken Allah ing dalem iku wektu. Sebodoh-bodohnya manusia adalah meminta sesuatu selain yang telah dilahirkan, diberikan Allah pada saat itu. Contoh, ketika engkau di hari Senin, engkau ngotot minta hari Selasa, ini bodoh-bodohnya wong. Wes diwe fakir kok ngotot njaluk apa? Sugih, bodoh-bodohnya wong. Paham nggih? Jadi engkau tidak mengerti apa yang kamu hadapi sekarang. Wes dihadapi sego goreng, ngotot panjaluk sego apa? Kebuli. Wong sik jam subuh ngotot ndonga panjaluk maghrib. Seharusnya yang kamu pahami, saya subuh mau apa? Ya sholat subuh. Kok subuh kok ngotot sholat maghrib, ya budu-budunya apa? Wong padha ketika engkau berharap keluar dari keadaan musaiki, menganggap jika engkau keluar dari keadaan itu, ternyata contoh-contoh banyak orang yang ketika sakit kanker, misal payudara. Ini bicara non medis nih. Dia berpikir kalau saya ini operasi, saya akan lebih baik. Tapi 80% operasi payudara itu berefek tidak baik. Sebab aslinya kanker itu masih di payudara saja. Ketika dioperasi, ketika disobek, maka menyebar ke seluruh tubuh. Pasti dokter ngongkon kemoterapi. Minim 8 atau 7 kali rambutnya rontok, uyuwe metu pegone nggih, ini kostek. Kemoterapi itu apa? Cairan kimia air keras disuntik ke aliran darah karena dianggap sel-sel kanker itu telah menyebar ke seluruh tubuh. Dan kebanyakan tidak kuat kemoterapi, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal harapannya dengan operasi dia akan sembuh, ternyata malah memperparah apa keadaan. Banyak enggak? Kapan dok saya dioperasi? Cepet sih dok, saya nggak kuat ini dengan penyakit saya. Orang gagal ginjal, dia pikir dengan cuci darah akan memperbaiki keadaan. Padahal kalau sampean, saya itu dulu bisa mencuci, sekarang nggak bisa karena sudah dicucikan oleh laundry. Nyuci wis males. Nah, ginjal itu tugasnya cuci darah. Ketika cucinya dipasrahkan mesin, ya dia besok sudah nggak mau mencuci lagi. Nah, terus cuci darahnya sampai kapan dok? Ya sama matimu, paham kan? Karena ginjalnya sudah males sobo. Padahal orang yang gagal ginjal harapannya cuci darah agar dia sembuh dari gagal ginjal. Ternyata prakteknya biasanya dia akan terus melakukan cuci darah. Selasa cuci darah, Rebu cuci darah. Padahal harapannya dia semakin baik pas semakin buruk. Kamu kudu ngerti ana pelajaran kok. Paham nggih? Tapi jangan salah paham. Jadi sebodoh-bodohnya orang ini meminta kepada Allah sesuatu yang belum dilahirkan kepadanya. Saiki sampean diwe bodho kok njaluk pinter. Keliru. Nek bodho priye ngaji, kok bodho kok njaluk apa? Pinter. Ya Allah, kula nyuwun pinter. Ya Allah bodho. Bodho ngadepane nganggo apa? Ngaji. Nek kowe dina Senin ki kerja, Selasa kerja, Rebu kerja, Kamis pocokan. Di Senin wis geger njaluk apa? Pocokan. Wis bodho-bodhoe kok, paham nggih? Cek diwe lara njaluk waras. Remo dokter njaluk dioperasi. Wah tambah apa? Parah. Saya salah paham nggih disambung. Hah? Bisa payah oke itu sorong itu. Hah? Itu kan benar ada payah
Ada mungkin bodoh ini kan dari carane bagaimana engkau menikmati kepayahan dulu, disyukuri engkau cepet sugih. Paham ke? Dugi payah ngotot njaluk apa? Sugih. Kowe payah iki Pak apa? Sabar. Nek sugih Pak apa? Dermawan. Paham ke? Kamu kalau Senin mau apa? Jangan minta apa? Selasa. Itu Senin ngotot njaluk apa? Selasa. Oh si Ramadan ngotot njaluk bodho apa? Paham maksudnya wong bodho napa mboten? Dan wong dhewe iki sering kok kuwi karo Gusti Allah. Ingin pindah dari satu posisi ke posisi. Cara ringkese sebodoh-bodohnya orang itu yang menganggap posisinya sekarang ini tidak baik dan menganggap posisi yang ia bayangkan itu lebih baik. Paham kan? Padahal yang diberikan Allah pasti lebih apa? Baik. Berarti kan curiga karo Gusti Allah. Paham kan? Nabiullah Yusuf di penjara di swarga. Bahkan wong-wong sing metu di penjara kaya-kaya ra pengin metu gara-gara Nabiullah Yusuf. Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas di penjara nang ngloji di swarga. Di sini maulid wong ngaji. Sampai nek wong tak metu iki kaya-kaya males dipisah karo Habib Abdullah bin Muhsin. Kowe nang penjara apa? Paham kan? Orang penjara ngotot kan njaluk bebas melompat bui malah ditambahi masal kok tahanan ora mbah. Nah, ketika kowe dibui berkelakuan baik, nyapu langgar penjara, sholat 5 waktu tepat itu remisi kowe. Paham nggih? Jadi bukan kowe ngotot njaluk sugih kowe goblok-gobloke wong ora. Paham? Ketika engkau dicaci maki, ya Allah hidupku kok dicaci, kowe bayangke nek dipuji wong ki penak dibudu-budune wong kowe. Paham nggih? Kudune kowe iso menikmati cacian. Kowe iso menikmati pujian. Bagaimana cara menikmati kefakiran, bagaimana cara menikmati kekayaan. Wong wis pikir kira iso nikmati sugih tambah gontho kowe. Paham maksudnya lha? Si pikir wis medhit kok aja meneh apa? Buku penjelasannya ulang ngarep nggih. Sebodoh-bodohnya orang itu menganggap posisi yang sekarang diberikan Allah ini lebih buruk dan menganggap posisi yang ia tawarkan kepada Allah ini lebih baik. Paham rek? Ngai tawaran karo ya Allah, kula niki saniki fakir ya Allah, nek jenengan ngai sugih ya aku mesti ngajine sregep ya Allah. Dari Gusti Allah goblok kowe cara nyepeleke pawewehku kowe ya. Paham nggih? Padahal kenyataan yang diberikan Allah sekarang itu sampean diwe apa? Diwe bodho kok ngotot njaluk pinter. Kuburan wali disikep tetep bodho kowe. Paham nggih? Bodho ya kowe ngadepane nganggo ngaji. Paham nggih? Bodho kok ngadepane ya Allah kula nyuwun pinter, ya Allah kula nyuwun pinter nganti cemangkol. Kowe tetep bodho kowe. Paham maksudnya nggih? Posisi Senin njaluk apa? Selasa. Senin kowe apa? Si subuh njaluk apa? Maghrib nang salat maghrib sik malah maksiat ora? Salat durung wektune ala uktine. Paham nggih? Jadi mata kaminal jahli syai'a. Tidaklah seseorang itu meninggalkan kebodohannya. Man arada ayyuhadditsa fil waqti ghaira ma dzarahullahu fi. Orang yang menganggap, paham nggih, sesuatu yang dilahirkan Allah ini tidak baik, lalu ia meminta diberi keadaan yang lain. Paham nggih? Kudu napa mboten? Saniki biwe loro kan aku waras, Gusti aku Pak Jamaah terus, Gusti punyong wae waras. Paham maksudnya nggih? Nggih. Harane kowe loro Pak apa? Terkadang ridhomu karo loro ganjarane ngumpuli salat jamaah.
Paham maksudnya ya? Terima ridhomu karo wae lara aplang-aplang nang amben ora iso tangi kowe ridho karo ketetapane Allah. Ganjarane cuk ngumpuli salat apa jamaah daripada kowe Rasulullah ya Allah nyone kurung ngadzan iki nangis Gusti pengin mlayu ring masjid. Hah? Berarti kowe nganggep warasmu luwih apik daripada apa? Loromu. Padahal pemberian Allah entah itu sakit, entah itu susah itu pasti yang terbaik. Ora usah kowe bayangke sing ngurung diwehi, sing diwehi sik bae manikmati. Kowe sing dicaci maki wong dinikmati. Asik krungu. Kang sampean dunek-unekke kae. Ya aku ki pancen dosa karo kae, tapi kok kaene iki ra gelem anteng kok. Padahal nek anteng ki dosaku ra kalong. Lah kok kowe ribut merono-merono mending wis sing ngelong dosa. Nikmat napa mboten? Hah? Nggih. Apa jengkel, Mbah? Kok bongko? Paham ra, Hum? Hah? Ini sebuah apa? Contoh saja, cacian ki iso dinikmati karo para wali. Aduh meneh kok ujian. Paham nggih? Fakir bisa dinikmati. Makanya cara Sayyidina Umar, fakir dan kaya hanyalah kendaraan mendekat kepada Allah dan aku tak pernah peduli nyungguhi kendaraan sugih ya wis tahu saurunge aku dadi khalifah. Barang aku dadi khalifah malah melarat apa enggak? Hah? Intinya saya kan kewaliane zaman burung dadi bupati, kere bagi bupati sugih apa? Sayyidina Umar malah aku bekerja mikiri wong akeh dan aku tidak pernah peduli. Jika aku diberi kendaraan kaya, aku akan mengendarainya dengan kedermawanan untuk mendekat kepada Allah. Jika aku diberi kefakiran, aku akan mengendarainya dengan kesabaran untuk sampai kepada Allah. Paham nggih? Dudu nang isi fakir ngekeng njaluk apa? Sugih, dong sugih gengkeng jaluk luweh apa? Sugih. Bodoh-bodoh orang itu yang minta ganti posisi kepada Allah. Seolah-olah posisi yang ia tawarkan kepada Allah itu lebih baik. Seolah-olah dia lebih tahu tentang dirinya daripada Allah. Paham apa maksudnya? Hah? Ini mati sih. Ya Allah, bojoku ki galak. Nek bojoku anutan ngono aku ki pikirane ayem Gusti. Nah, wali-wali malah bojo sing galak ki ngayemke pikir. Ora galak malah ora ayem pikirane. Niku sebuah contoh. Rasulullah niku bojo jengkel pe hiburan, aja meneh bojo sing ora jengkel. Bojo sing jengkel, Rasulullah senyum seneng bubu kaya hiburan. Paham nggih? Cara dibujuk malas memang lagi meruh bujuk si emosi ini terhibur kaya aku duwe jaran kamu jaranku si ngamuk yang seneng kurang udah seneng wah jarannya ngamuk kira cekul-cekul ramai seneng bahar ke ojo meneh kedonge jarane jina niku para apa aulia illah moro bojo jengkel be menghibur suami aja meneh kok si ora apa jengkel lan ing dhewe bojo jengkel yang dhewe jengkel bojo si ora jengkel yang dhewe karek gawe perkara mek jengkel ya kacau balau dadine paham nggih niku contoh saja wis ora usah kakean ngatur pangeran. Andaikan aku begini ya Allah maka lebih baik. Andaikan aku begono ya Allah maka aku lebih baik. Mengapa aku begini ya Allah tidak begitu? Paham ke? Bicara nekam itu tanda kebodohanmu terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kau wajah cilik wis gedang, tunjuk bayi so ngomong banyak we gule sih Pak. Hah? Padahal cari bapaknya we gule mati kowe le. Paham maksudnya? Pemberian orang tua kepada anaknya walaupun menurut anak itu sebuah kekejaman nggih padahal itu yang terbaik ora. Nah, bapaknya duwe mobil, anaknya si SD pak nyetir dhewe ra entuk bejane berat nggih.
Anake Pak, gua aku ento nyetir sih Pak sama ndiri tak anter. Atau anak musik kelas 4 SD pengen numpak motor dhewe. Mbak aku diajari sih Pak, menis bisa Bapak tak bener rindi na pikiranmu gue nyupir aja nabrak ting le, paham nggih? Engko nek wis wayahe masa ora tak ajarno. Aku motor ya ora dajare wong tuwa, nyupir ya ora dajare wong tuwa, nyupir bisa, motor bisa. Paham nggih? Nek wis wayahe niku sebuah apa? Contoh saja. Ya hayalan jajile maca pengin nyupir dhewe ketarung wekehke nabrak ting ora pin. Hah? Ngegas becak ora bisa. Niku sebuah contoh. Kadang pikirane dhewe niku apa? Kuwi sok ngatur karo Gusti Allah kuwi ora. Hah? Njaluk posisi sing wis diwehi, njaluk dijolke posisi bayangane dekne. Seolah-olah posisi kuwi iki luwih apa? Luwih apik. Padahal apapun pemberian Allah itu pasti yang terbaik nggih nek sampean wis kenal karo Gusti Allah walaupun wujude apa bae nang awakmu ra penak po karena apapun pemberian seorang junjungan pasti lebih mulia daripada pemberian seorang hamba sahaya walaupun sampean sholat ibadah wiritan sholawat nggih lalu Allah memberimu sakit ya kuwi hadiah dari Allah yang terbaik paham nggih Gusti Allah luwih apa luwih ngerti tapi kadang iki kok kaya luwih ngerti iki sih ya aku ki nek diwe sugih kaya luwih pantes kae Gusti hah ya ora sugih carane prime cepet sugih kowe ngadepi fakir dengan sabar. Musuh-musuh munggah dipindah dhewe karo Gusti Allah. Oh, ya wis tau dadi wong fakir sing sabar. Oh, tak wis sugih ndelok bisa dadi wong sugih sing dermawan ora. Oh, kuwi paham nggih? Kudu njaluk dia apa? Pindah posisi, menjadi pindah posisi, ya kuwi apa arane mau berarti kuwi kebutuhanmu nggih wis krasa bodho napa mboten kan sering kurang dhewe iki kok kuwi hah ajebuna bodho ora wong Senin kok njaluk apa kowe iki sik tak uwi Senin wae rasa ngotot kok njaluk apa Selasa karek Senin iki sampean Pak opo engko Selasane mosok ora teko apa iya wong ya Senin njaluke Kamis posokan paham nggih ya cok dipesat diregane ora nah karek Senin bisa nek Senin bekerja ini sebate wong kidulan nggih Selasa bekerja Rabu bekerja Kamis pocokan ora le pocokan wis kok kuwi dihadapi sesuai hari-harinya oh aku sik dhewe pikir ya aku njaluk apa sabar paham nggih oh aku yang diwe sugih ya aku dadi wong sing apa dermawan ngetokke zakat sing bener terutama paham nggih niku sebuah contoh saja di sabudu-budune wong iki sing minta ganti apa posisi andaikan aku begono, andaikan aku begini, pasti itu lebih apa? Lebih baik ya Allah. Itu kayak gampangnya apa? Kayak budu-budune wong kuwi, wong sing karep ing yen gawe ing dalam suwiji wektu, ing liyane barang kang wis ngezuhirake Allah ing dalam iku wektu. Paham nggih? Tegese bre jarene Mbah Saleh Darat nek aja salah paham nggih. Tatkalane ana murid iku ing dalem suwiji tingkah kasar utawa tajarrud. Ketika ada seorang murid diberi kedudukan bekerja atau tidak bekerja utawa lara utawa fakir mongko nuli karep ing yen to njaluk ngalih saking iku tingkah kaya njaluk waras
nalikane lara lan njaluk sugih nalikane fakir iku moko ana wong iku banget lah budune lan kidik tata kramane ing Allah taala balik sayukyane arep trima lan ridho apa oleh manggonake Allah taala ing sira paham nggih lamun ora den anggunake maring penggawean kang ora wenang mungguh salah ngene salah paham aku sih mendem yo ora panjang dipindah sik salat Pak mendem bae lho ini salah apa salah paham nek maksiat iki tasawuf iki ora bahas maksiat asline iki paham nggih wong tasawuf pasti maksiat berarti tak sanggup nggih intine terkadang tawaran kita kepada Allah untuk ganti posisi adalah cermin kebuduhan nopo diri kita. Si bodoh njaluk pintar. Nopo salah, ora salah, tapi ngendake bodoh. Terus nek bodoh iki priye ya ngaji, dudu ndremimil, ya Allah nyuwun pinter, ya Allah nyuwun pinter, ya Allah nyuwun pinter, sedina ben 1000 tetep bodoh berada. Hah? Dino seneng ngengkeng karo jeragane njaluk pocokane didine bono. Hah? Utang apa Pak? Ini sih Senin dulu ngopo? Keterangan luwih lengkapnya pertemuan apa berikutnya. Bagaimana kita menikmati saat ini. Jadi saat ini yang diberikan Allah itu apa? Dan kita nggak usah minta kepada Allah masa depan yang belum tentu kita akan sampai kepadanya. Urip iki kan saiki dudu esuk. Bisa kowe plesering esuk, Mbah. Hah? Bisa ente plesering wingi, Mbah. Ya urip iki saiki. Saiki kowe Pak apa? Paham kan? Aja ngono aku sugih. Pak Dermawan Gusti karang aku sing melarat ya aku Pak keblek bae terus. Jengkel aku misalnya. Ini kepahaman yang keliru. Maka sebodoh-bodohnya manusia ini meminta pindah dari satu posisi yang telah diberikan Allah jelas, meminta posisi yang belum jelas. Tapi kok belum jelas kok wis ngerti bakal apik. Kadang karo dokter besok didino ora apa? Ora apik. Jadi dokternya, dokter ini sebaiknya operasi ini Pak. Pasiennya manut ya Pak dokter, berapa bayarnya 50? Ya saya jual tanah dulu, tanah itu murah payung dok, uangnya 50. Segera dok operasi saya nyosra kuat kok. Kemudian operasi sel kanker sing mau nenang sanggon malah pecah rindi-rindi akhirnya dikemo gagal kudu disinar gagal balik kemo mana awake remek nggih. Ada yang seperti itu ya ono sing sembuh tapi presentasi ini banyak sing mati malah nek sing kuat-kuatan wis butar biasane mati ra mikir ya malah sing ono sing mari juga ya sing mati temenan ono apa tapi kan mending apa ha orang tak akeh apa paham ini sebuah apa contoh banyak orang yang beranggapan itu maksudnya seperti itu. Terkadang kita itu membayangkan kalau melakukan ini atau begini akan lebih apa? Baik. Ternyata akibatnya malah lebih parah. Kata napa mboten? Sampeyan napa contoh liyane wong mertamba ora? Hah? Kaya pegatan tujuannya mentuk bojo sing luwih apik. Donge pegatan bojo meneh luwih parah jebule bojo sing nomor iki cerewetene esuk dengan kawin sing kedua cerewetnya besok tekan nopo dia cinta yang pertama pun telah kecewa cinta yang kedua Ustaz biasanya cok mau njaluk sing pasti diwe tidak kau nikmati malah nyuwun karo Allah sesuatu sing durung apa pasti paham nggih sing pasti nang awakmu ki sik fakir, sing pasti nang awakmu ki sik fakir le. Tapi ngaji ilmune wong fakir. Paham maksudnya le? Sabar, ridho, teriman,
Karang si Pekir dadi bos ya mangkat jam 7. Si Pekir ora rumangsa rasane wis bos. Mangkat jam 8 bos wis ngenteni jengkel bos apa enggak? Hah? Paham maksudnya paham nggih? Anggo nek wis kuwi karang perbuatanmu ki apik. Wis pangkatmu munggah lah baru ki pamangkat jam 8 Pak ora apa ya urip ki ana iramane kowe. Paham? Jadi tergantung menikmatinya dengan apa. Makanya ada orang masuk ke satu perusahaan perbankan jadi seorang satpam. Ketika dia jadi satpam, dia sering ngewangi apa arane pegawai bank ngitung duit di komputer, njaluk diajari komputer. Akhirnya dia bisa bikin pengeluaran dan pemasukan. Suwi-suwi pinter komputer. Akhirnya denene diunggahke pangkate nang customer service gara-gara bisa dolanan apa komputer sampai bisa gunake peralatan bank munggah ring teller akhirnya di satpam jadi kepala apa cabang padahal maune di apa satpam bank misalnya karena dia bisa menghadapi bagaimana ia harus berbuat ketika jadi seorang satpam, orang satpam ujung-ujung moro bos apa pengen jadi kepala cabang ke jadi apa mboten akhirnya begitu jadi akunting apa jadi apa ajar mulai Excel mulai bisa SPSSI misalnya apa ke program-program apa bisa akhirnya dengan posisi yang kudune duwe keahlian SPSI apa ilmu skala ki nang kelas pokoke wis program kowe koncone ra iso dene iso jabatan nang dekno arane kuwi menghadapi kefakiran dengan belajar paham nggih bukan dengan juga njaluk muda apa pangkate cegok ki ora iso kae ki oplong-oplong ngono Bin wis buah contoh dihadapi biar pertama perusahaan jadi tukang apa Bin sales terus belajar apa komputer terus saiki ini jadi apa jadi manajer contohnya jajarmu berarti udah dutungan sih lebih mlebu jadi sales nggo kongkonan terus langsung njaluk jadi manajer jadi kurang nah ketika engko jadi sales hadapi kenyataanmu jadi sales priye paham maksudnya nggih? Nah, gue arane orang pintar. Tadi di sales ujuk-ujuk moro. Aku nih sales terakhir bos. Aku kudu didinya apa? Marketing. Gue karena kerjaan gue kok gue menunjukkan kebodohannya berat. Aku cok aku karo Allah berat. Burung belajar apa le? Apa gak? Ya Allah, aku ini pantas yakin loh. Bujune loro misalnya apa? Serasa dijaluk. Mau bojo loro keteng-tengan sirahe. Bojo siji sik dinikmati dikoke. Ngono sih bisa mensyukuri ngono wae de gravel kok dhewe ra usah di apa. Paham nggih? Andaikan bojoku ki ayune por misale nggih. Andaikan aku ki duwe mobil, arek pun duwe motor kuwi Pak priye? Niku sebuah apa? Contoh cara menghadapi posisi ketinggal pada bulan ngarep bagaimana menghadapi posisi yang diberikan Allah bukan kita meminta posisi yang belum diberikan Allah dan pasti yang belum diberikan itu pasti baik maupun mboten ya pasti mboten ngurus diwehi kaya anakmu kok ora makan sambel bre yang lebih baik paham nggih bukan anakmu rentuk mangan sambel tapi dulu apa paham maksudnya nggih? Nah, ini kadang ngetoke kebutuhan. Kok ora lu? Sering apa? Berdino? Yakin aku ini di Habib seneng saya berono-berono damplopi untuk duit karena delok Habib sing damplopi padahal sing Habib itu di Jawa. Said Abdullah bin Husain Arani Raden Kertoboso ngentui putune Sultan Agung. Terus Sayyid Hasan bin Abud ngentui Anaya Mangkubuwono.
mek kira-kira duwe putu Jawa Ibrahim Medya Kusuma Raden Surati Putra. Sing apik pitu ngawine wong Jawa pengin berjuang keras, pengin dadi wong Jawa mbak. Hah? Adonge dhewe sing Jawa pikiran nang abin ngono asik cok iki yo. Paham nggih? Sing apik biyen mrene berjuang mek dadi apa? Paham nggih nganti arane diganti apa? Jawa. Ini mbok buktekke. Niku sebuah apa? Contoh saja. Andaikan aku jadi dokter, ngenyo-ngenyo wong ayu dibayari, kok aku bidine, padahal ngenyo wong ayu dibayari ora kudu dokter, tukang pijit bisa, kok barek gak praktek pijat berijazah, aku ijazah ngendi apa? Pasang pelang kuwi mesti ana pasiene apa? Biar udah, hah? Nah, nah, sekolah nunggu kesel, pikir tukang pijit kesel jebulno. Pengen ganti profesi mana apa ya ora temu-temu paham nggih makane jarene Samad bin Abdullah tanda kebodohan seseorang adalah meminta posisi yang belum diberikan Allah dan menganggap posisi yang belum diberikan Allah itu lebih baik dari posisi yang sudah diberikan Allah saat ini. Paham nggih? Wis paham belum, Mbah? Nah, iki kaya Pino sales saiki dadi manajer ora usah njaluk. Ketika wis sales kok iso ngadepi sales liya ki adole mobil sedina siji, sampean iso adol 100 wah cepet munggah ora pangkate pin. Hah? Umpama apa Mbah sales tugasnya adol lampu. Sales liya iso adol mobil 1 unit iso adol sedina 100 unit. Wah, cok. Biarane ora kakean cerewet njaluk pindah jabatan. Tapi apa yang diberikan jabatan oleh perusahaan kepadanya dijalankan dengan sebaik-baiknya. Ora kok disales ke ijazahku ki S1 Pak. Kuliahku nyoro adol sawah adol kebun kok aku ndaftar iki dhewe sales tok piye. Jengkel berapa nih sih di perusahaan Mbah? Orang kerja nang kene berapa padaan apa? Njaluk pindah sing kerja tapu wis njaluk pindah apa? Wis kok dadi sales nek wis dino iso satu tak diteke direktur kowe. Ya ora Mbah. Nah, nek kowe pikir akeh sobare, akeh syukure kowe. Gara-gara dia fakir ngeresah, sugih ngeresah. Badhe ngresah rugi tambah apa? Ngresah oh jalan Pak opo tadi. Kada karo ngusane jahil murakab kok ora. Makane teko sithik muga-muga saged ngilangi kebodohan nggih. Posisimu saiki sik difitnah, isik dicaci. Bagaimana kowe weruh kowe iki nikmat dhisik? Paham nggih? Ya Allah. Yang sih dicaci maki wong, dicaci terus Gusti sampai aku bisa menikmati cacian iki nikmate nang ndi aja dilangi dhisik Gusti kowe wali tenan kowe ya. Hah? Paham maksudnya kamu? Hah? Wong kaya iki yakin no ngaji maki yang terus nek kayak muji yakin padahal iki luwih apik tak duwe duit ta apa enggak? Hah? Kok malah ngaji maki aku terus yang ndonga ya Allah berilah aku kepahaman untuk menikmati caci maki ini apa ya mau ketemu dhewe untuk asrar untuk rahasia sing ora iso tak critake karo sampean kan apa sebenarnya dicaci ki asik kok paham maksudnya nggih ngomong dipuji apa dongo paham nggih niku sebuah contoh saja Nabiullah Yusuf ketika bebas iso menikmati kebebasannya nang bumi bisa menikmati penjaraannya nengon diri bebas itu nggak resah sebenarnya dibui lah ya pernah bebas kok malah melintang we poseng sebenarnya jebulose kuwi tambah apa dari sebuah contoh kowe Senin ora usah ngotot ndonga njaluk apa sok karek Senin kowe Pak apa paham nggih kowe kerja di satpam mulai sopan karo atasane karo konco sing iso Excel mulai ajar sore-sore ketika ngitung tak wangi ngitung duit sik yo bicara ngitung programnya piye nguripke komputer piye akhirnya butuh pekerjaan kira-kira nang posisi akunting sing iso sapa
Karena satpam gawe lamaran, daftar di akunting tesnya lulus, wong liya sing ora mau nira kerja munggah daftar di apa? Satpam. Paham ora maksudnya, Mbah? Kita ceritake perusahaan iki paham ora maksudnya? Sing daftar iki cok karyawane dhewe, paham ora? Asal wis padhek wis ngerti carane kowe iki. Akhirnya wong liya sing daftar sing durung tau duwe kaiki nggih dipeke satpam. Sing mau satpam ngajak lamaran akhirnya di akunting umum asale maune ajar karo koncone iki pintar menghadapi situ. Ora sih di satpam geburak meja tok jengkelan paham nggih ora gelem apa belajar. Orang meningkat, paham nggih niku sebuah apa? Contoh saja. Ono kanca ngaji kene tukang Pak Bonus titik guru pegawai negeri apa enggak? Hah? Mone Pak Bonus dari Pak Guru wis sekolah meneh wis iso dadi guru wis. Jane bule-bule awarane kuliah meneh. Begitu kuliah S1 kan lowongan guru kok daftar wis koncone kabeh mesti diterima ora, Mbah? Wong tenene ya wis karyawan kono, akhirnya dadi guru kok Bruno lawan kowe tek usih po saiki dadi guru padahal none Pak Bon. Kuwi arane pintar ketika dia dadi Pak Bon ngadepi situasi dadi apa? Paham maksudnya nggih ora dadi Pak Bon ujug-ujug nggawa sapu njaluk ditekke apa? Kepala sekolah. Paham ra, Mbah? Karo Allah sampean sok kopi ora pin. Jadi berarti kebutuhan yang karena jalani sing saiki mau diselesaikan sebaik-baiknya. Nanti Allah akan mengganti lagi yang lebih baik. Orang sama njaluk ganti, mesti bakal diganti. Karek gantimu ku luwih parah apa ora. Tapi nek iso menikmati ya gantine luwih apa? Luwih apik. Keterangan luwih lengkap bre insyaallah pertemuan berikutnya Allah alam bisawab. Ya Rabbana a'tarafna wa annana asrafna fatul alaina taubatan silikul hawba wastur lana al-aqrati Ihina Rabbi wa ma'rufina wal ahli wa al-ikhwani wa sa'irin illani wa kulli di mahabba au jiratin au surba wal muslimina ajma' Amina Rabbi asma' qabla wajud dan manala biktisa minna bil mustafa rasulin wa bi kulli sulit wa salam Rabbi alaihi adal habbi wal ali wa sahbi adadata syisrubi walhamdulillah ilahi bil bani wa tanadi